энтда бир кере кюн ашхы болсун, джамагъат. Мен Чотчаланы Абукну юйюрюнде къонакъдама, Джангы Тебердиде. Чотчаланы Абук кимни джашы болгъанын, не ишлегенин, къаллай юйдеги ёсдюргенин айтсын бизге. Абук, не эте тураса? Хапар айт, кимни джашыса? Сен кимни джашыса, дейди. Кимни джашы болгъанынгы хапар айт, дейди. Мен Чотчаланы Алимуратны джашыма. Не ишлегенинги айт, аланы айт, барын. Историянгы айт, не ишлегенинги, зат. Историямны несин айтайым, ишлемеген затым къалмагъан. Бухгалтер болуп ишлегенме, зооферма болуп ишлегенме, зоотехник болуп ишлегенме. Кёп, бир талай ишни ишлегенме. Зооферманы да айт. Аланы бары да сакъатлыкъ келтирип турады. Зооферма болгъанынгы айт, 10 джылны. Зооферма болгъанымы айтдым. Къайда ишлегенинг зооферма болуп? Къумуш совхозда. Къумуш совхозда? О, мени атам, анам бери кёчюп келгенлеринде Къумуш совхозда алгъанбыз. Зоотехник болуп районда ишлегенме. Сени таныргъа болур. Машалла, машалла. Хо. Андан сора не, управляющий болуп ишлегенме. Бу элде. Бу элде. Джангы Тебердиде, не? Машалла, машалла. Назифат, энди къыйын болур, кёп Абукну къыйнамайым. Сеннге соруум барды. Ненча сабий ёсдюргенсиз Абук бла? Не халда ёсдюргенсиз? Неди сизни ма былай бек... Ненча сабий? Хо, айтчы хапар. Байдымат, беш джаш бла бир къызны ёсдюргенбиз. Машалла. Къатыракъ айт, былай. Беш джаш бла бир къызны ёсдюргенбиз. Къайдам, окъутургъа кюрешгенбиз, Байдымат. Бары да техникумланы бошагъанла. Сабийле юйленнгенле. Барыны юйдегилери барды. Машалла. Бары да город Карачаевскийде джашайла, бешиси да джашла. Къыз Джёгетей аягъындады. Ариу сабийлери, иги джашаулары, джокъду хаталары. Байла, ийле тюл эселе да, нормальный, омакъ, ариу джашайла мени балаларым. Машалла, машалла. Беш джашынг барды, беш келининг, сора не? Тоба, тоба, тоба. Къаллайла келинлеринг? Аллахха къурман болайым, меннге Аллаху Тагъала башымдан узатханчады келинлерим. Керти? О. Аман келиним барды деп айталлыкъ тюлме. Бары да игилелле. Рима. Бек аламат. Эм уллу Мариям, аны гитчеси Рима. Андан сора ким? Аны гитчеси Хауа. Юч, энтда эки келин. Аны гитчеси, неме, Лиза. А, энтда бир. Аны гитчеси Пати. Ту, машалла. Аллах аланы юйдегилеринден къууандырсын. Не ючюн? Ма къайын аналары, къайын аталары алагъа ма былай разылыкъны билдире эселе, ала да юйдегилеринден къууанып джашасынла. Аллах айтса, къууанныкъла. Амин Аллах, амин Аллах. Дагъыда ма мен айтырым, сен къалай айтайым, ма бирге джашайсыз Абук бла. Бир-биригизни къайда таныгъансыз? Бир-биригизге къалай белги билдиргенсиз? Ма бир-биригизге илешмеклигигизни къалай болгъан? Къайсы элде, къачан, къалай? Къалай эди адет Къарачайда ол заманда? Байдымат, биз Средний Азиядан келгеникде, меннге 18 джыл болуп келгенме. Биз Таллыкъгъа тюшген эдик. Биз алайда 2 джылдан шунчакъы этейик, къызла, къайдам, бригадала ишлейик. Ма бу да, ма былайда бадам да четенле бла баргъан эди ары. Четенле бла? Четенлеге бригадир болуп ишлей эди ол сагъатда. Вот, ма алайда къайдам, къаллайла болду эсе да. Былай бир иги къатын бар эди, сау къаллыкъ. Зарият деп. Бир кюн ишден келеме да. Ишден келсем, анам мени бек сюе эди, харип. Анам меннге ашарыкъ этип тура эди аллыма. Анам ашарыкъ аша дейди меннге. Сора мен айтама, ашарыкъ ашаргъа, ашайым деп тербесем, къатын бизде олтуруп тура эди. Ол аты да Зарият да, ёлгенди. Эшитип айтаса. Кертими айтама. Вот андан келеме да, ишден келсем, анам ашарыкъ берсе, къатын бизде олтуруп тура эди. Ол сагъатда биз къайда тургъаныбызны сеннге айтайым. Къайда? Сарайда тура эдик. Фермагъа келтирип къотаргъанла да ма былай. Азиядан кёчюрюлюп келген сагъатда. Ферманы ичинде Узбекистандан келген да, андан келген да, мындан келген, таппа-толу бир ферманы ичи адамла, ортасы бла проходчукъ. Биз бери къыйырында, эшикни къыйырында тура эдик. Къатын бизни ма бу джаныбызда тура эди. Къатын, келин была бир элчи болгъан. Мен аны билмегенме да, бир элчи. Ангыла, вот андан бар, сора келсе, анам ашарыкъ берсе айтады, мени хурджунумда шоколад бар, дейди. Ары, проходчукъдан ары ётериксе да, джабыучукъла джайылып туралла, хар кимни тёгерекчигине. Барама да хурджунуна къарайма да, мен тапмайма шоколад. Ол сагъатда уа мен да сабий акъыл, 18 джыл болгъан. Излейме, излейме, тапмайма. Сора тапдынгмы деп сорады. Анамдан джашыртын тапдынгмы деп къычырады меннге. Огъай, тапмагъанма, дейме. Тапмагъан эсенг деп келип алып меннге ма былай кусок къагъытчыкъны берди ол меннге. Ким? Ма, ол Зарият деген. А, Зарият къагъытчыкъ береди. Сора ичине къарайма да, Чотчаев Абук дейди. А мен Абук деп, тиширыу деп тургъанма. Атха? Аты тиширыу атды деп акъылыма келеди да, мени ким таныйды, кимни къызыды бу деп сордум мен анга. Алай айтханымда къуруп къаллыкъма, андайгъа бир джаш келип турады, дейди. Сени кёргенди да, сеннге кёзю къарап, мени бла къоймайды, деди. Сора алай айтса, мен айтдым, меннге бюгюнден сора сагъыннган да этме керек да тюлдю, дейме. А мен кесим уа, кесим джаратхан адамым бар эди. Къалай этейим, не этейим энди. Аллах буюрду, болмаз эди. Вот андан башлап тебиреди, письмому дейсе, джырмы дейсе, кюймю дейсе, хайда. Ол сагъатда алай эди, не? Бир-бирлерине джыр айтып. Сора бетинге къарап, бир-бир бетинге къарап сёлешейим ол сагъатда. Аллай законму бар эди? Бетиме ёмюрде да адамгъа былай къарап сёлешмегенме мен никогда. Ма мени юйюне келгенимде да, мынга да мен барама деп айтмагъанлай келгенме, ма Къуранны хакъын. Алайлай билмейме, Къуран. Вот ма къатын не этди эсе деп, болгъаным чыкъды. Машалла, болгъаным таш этди. Къатышдырды да кетдим. Не этерик эм? Андан сора 2 джылдан келгенме бери айтыргъа. Назифат. 20-чы джылында келгенме. Назифат, Абук сени ма бу джыргъа, къобузгъа сюймеклигинге къалай къарай эди? Эркинлик беремиди тойлада согъаргъа, джырларгъа, не дей эди? Энди былагъа кетгинчиме дери мен ол кесими законумда, кесими юйюмде ёсген сагъатымда, анамы къолунда тургъан сагъатда мени къоймай эдиле да, анам тыймагъанды. Биргенге ол сагъатда тийре джашла, къайдам, элчи джашла, къайдам, бирге талай къыз болуп барсанг, ала туугъан эгеч-къарнаш эдиле. Бу сагъатда туугъан къарнаш бла эгеч кетип бара тура эселе, аланы танымагъан адам, ол аны бла нек барады, ол аны бла бош бармайды деп къоялла. Аллай закон джокъ эди ол сагъатда. А бу сагъатда уа, ол сагъатда биз къарнашлача, эгечлеча тура эдик бир-бирибиз бла. Ну, тойгъа джыйылдыла, той этдиле, оюн этдиле. Къайдам, джыйылдыла. Нормально. Ну, хо, джолда баргъан сагъатда эр киши сол джанында барыргъа керекди, не? Ну, конечно, тиширыуну онг джанында тутуп, не? Онг джанына барыргъа керек. Хо. Эр киши, джаш бла къыз эсе, къызны онг джанына. Баш иеси тюл эсе. Игиди, аллай законла. Абезекге баргъан сагъатда, абезекге барсала, тутсала, джукъ шыбырдай алгъан шыбырдай эди, аланы болмаса джукъ да джокъ. Сёлешир мадар джокъ эди, не? Телефонла да джокъ. Бу сагъатда уа сени крутой телефонунг да бар, къарайма. Машалла. Сора бир-бирлерине сёлешир мадар джокъ, бир-бирине бетин ачып сёлешген адет джокъ. Энди уа телефонла бла, былай къайдаса былай келдиле, бардыла, сёлешдиле. Бу сагъатда была бир тюрлю миллетдиле. Аламат, аламат. Ну, Аллахха шукур. Мен Аллахха шукур этеме. Мен энтда къайтарып айтама. Мени юйдегимде, мени беш джашымда къызчыкъла да ёсгенле, джашла да ёсгенле. Аллахха къурман болайым, беш джашда да, аладан туугъанлада да баш энгишге къаратхан адамым болмагъан мени. Машалла. Ол барысы да сизни игилигигизден, Абук бла сени игилигигизден. Не ючюн? Юлгю кёргюзгенсиз да къалай болургъа керекди ана, ата деп. Айтыргъа керекди. Ата-ананы борчу барды. Сабийни къалай ёсерге керек болгъанын айтып турургъа керекди. Мен беш джашны алай бошунакъгъа ёсдюрмегенме. Бу ишде айланса да, мен къазыкъны алып, ары-бери тайгъанны ызындан сюрюп айланнганма, сёз ючюн. Керти да, алай айтма, алай айтма. Алайды. Бу сагъатда уа ата-анала балалары, бир къауум ата-анала баласы къайда айланнганын билмейле. Кече 2 сагъатда келир, 3 сагъатда келир, келмей къалыр, 2-3 кюнню тас болуп айланыр, хапарлары джокъду ол сагъатда. А сиз а кёресиз. Джукълап тургъан сагъатда балала къайда айланнганларын билмеген анала, аналамыла ала, анала тюлле. Ол да алай. Аллай джюрекни къайдан табаргъа керекди адам? Айтама да, ма бешисин да Аллахха шукур, толу юйретгенме. Машалла, машалла. Толусу да джашайла. Къызчыкълары да эрге баргъан да бар, туудукъчукъла да бар. Машалла. Къыздан туугъаны да бар. Къызы да баргъан, джашы да алгъанды. Къайдам, къызчыкъла энтда, ма бусагъат, Аллах айтса, бир эки-юч къызчыкъны берирге деп турама. Аллах, тойгъа чакъырыкъ болсун, Байдымат къайын къызым. Аллах айтса, сен чакъыр. Чакъырмасанг, ма Абук къарнашыма башха келин келтирликме. Ой, а джанынга болайым, анга къайын джокъ эди. Только аны бусагъатда келтирип къояргъа эди. Бусагъатда да келтирирге боллукъду. Бусагъатда джокъ. Къалай ариу къарнашым бар. Къайда, Абук? Къарнашынга сёзюм джокъду, сёз джокъду къарнашынга. Мени анамы анасы Кечерукъланы дейме, Чотчаланы Байду болгъанды. Аны аты бла меннге, Байдуну аты бла, ну, ма, ючюнчю баласын таба тургъанлайына ауушуп къалгъанды да. Ма ол сен билген Назбийни таныйса да, ол Красноречкада турникден кетип, анамы къарнашы ёлген. Ма аны тапхан сагъатда ёлюп къалгъан эди. Анам ёксюз ёсгенди. Эки эгеч болуп ёксюз ёсгенле. Анам, сен аланы таныйса, бирге ёсгенсиз, хапар да айтдынг бусагъатлада. Не этейик? Ну, дагъыда былай миллетге айтыр затынг бармыды? Мен сени ма бу джарыкълыкъ иш бла къайдам былай кюрешгенинги хапарым да джокъ эди. Район къурулушла болалла, джыйылыула болалла, ма ол джарыкълыкъ иш бла. Сени ары чакъырып, сокъдургъанла. Ма аладан бир хапар айт, къалайлада болгъанса, къалайлада сокъгъанса, ма бусагъатлада да согъаса. Кертимиди ол? Кертиди, кертиди. Ма биринчи кере мен ма былайда тургъанлайыма мени чакъыргъан этелле. Ол Советаны аллына джыйылалла ол кюн. Былайда Карачаевский. Кёп болмаймы? Огъай, ол алгъаракъда джыллада, биринчи башлагъан сагъатында. Сора алайда чыгъып-чыгъып, в общем, районла джыйылгъанла, 18 район. Чыгъады, хар ким кёзюу-кёзюу согъуп, согъуп, согъуп баралла. Сора меннге джетеди да, мен чыгъып сокъгъан этеме алайгъа. Алай чыгъып сокъсам, къарачай къатынла зат да джыйылып тура эдиле. 9 май эди, как раз 9 майгъа джыйылгъанла да. Сора былай ол къатынла бери тюшгенлейиме, бютеу тёгерегими алып, къычырыкъ-сыйыт болуп къалалла. Мунуча сокъгъан болмагъанды деп. Алакъайланы Апалистанны билемисе сен? Билеме, таныйма, шохум эди ол Апалистан. Ала да комиссия болуп, ма былай олтуруп тура эдиле. Ала бютеу меннге тешле салалла, тишлик этелле мени. Сора алайдан бери тюшеме, бери тюшсем, къатынла мени алай эркелетгенден сора келип артымдан бир адам тартады былай. Мен танымайма, былай къарасам, джаш. Сора: «Бериракъчыкъгъа бир чыгъыгъыз», — дейди меннге. Да чыгъайыкъ, дейме, чыгъама. Элден джукъаракъ джерчикге. Чыгъарсакъ, ол да Чотчаев, корреспондент Черкесиядан. Ха, Ахмат. Ахмат. Узун. Ахмат, Учкуланчы, хо, Ахмат. Къарнашымды ол да. Андан ол меннге соргъан этеди: «Сен ма былай согъаргъа къачан юреннгенсе, къайдан юреннгенсе, ким юретгенди?» — дейди. Да мен: «Не, Аллаху Тагъала юретген». Тюзю да, Аллах юретген меннге. Бир адамдан бир кере барып, токъмакъгъа базаргъа барама да бир кере, 14 джыл болгъан заманымда. Къобуз анам 25 джыл болгъан сагъат болур эди, 26-27 джылдан уллу тюл эди мени анам. Ол къарангы заманда анам меннге бир къобуз этдирип келген эди, Байдымат. Аллах берди. Кёкге хансла салдырып, эки джанына къап-къара этдирип, къып-къызыл къарын салдырып, ма алай келтирген эди ол меннге. Машаллах. Сора ол къобузну джанымча кёре эдим. Мен аны ариу согъа эдим, аламат къобуз эди. Тауушу былай зат тюл эди, къычырыкъ эте эди ол. Сора немеге барабыз. Алчы къобузунгу, сёлеше-сёлеше къобузунгу алчы къолунга. Сора токъмакъгъа базаргъа барады, анам мени алады да. Токъмакъгъа базаргъа барса, чечен къатын баратадан былай кире джерде бир къобузну алып сюелип тура эди. Сора мен 14 джыл болгъанды. Сора мен къобузну кёргенлейиме, кёзюм къарап, сюелип къалама къатына. Кетерге унамайма алайдан. Алайдан кетерге унамасам, къатын мени ангылайды, мен тилим джетмейди да, анга сёлеше билмейме. «Сеннге керекми?» — дейди. Ол да башым бла кёргюзтеме да, береди къобузну. Къобузну согъама. Аллах, къобузну сокъсам, ма алайда не къыргъыз, не къазакъ, не чечен къалмай, ма алай окружить этип къоялла мени тёгерегими. Андан экинчи айланып, тамам джюрегим къаннгынчы согъама къобузгъа, кёзюм къарайды. Энди мен аны алса, анам меннге разыма, аны ючюн деп сёлешеме. Сора бери ары кет, базар чачылды деп, ана урушса, къобузну береме да, кетерге унамайма дагъыда, джангыдан сюелеме алайгъа. Опять. Хо. Ангыладым, алайда сора сеннге къобуз алалла. А сен ма Къумушда да сокъгъанса, Черкесскеде да сокъгъанса сахнада, не, джыйылыулада. Джыйылыулада да ма быйыл джаз баргъанма, джаз. Не бергенле сеннге анда? Республиканский неме эди ол, республиканский. Уллу саугъала бергенмиле? Къаллай саугъала бергенле? Меннге да берген элле. Къуран неме берген элле, джазылгъан. Андан сора. Абук, Къалайды келинни... Грамота берген. Грамотала, ту, машалла. Абук, келинни сокъгъанын джаратамыса? Къобузнуму? Ха, сокъгъанын. Да джаратама, джаратмай не этейим. Сокъчу бизге, Абукка менсиз не затчыкъ согъаса, къайда, бир эшитдир бизге. Абук сюйген затны сокъчу. Машалла чотчалагъа. Абук бла Назифатха. Машалла. Хар юйде быллай къууанч болсун, быллай берекет болсун. Сау болугъуз. Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Сабийлеригизден къууаныгъыз. Энтда кёп согъуп, кёп джырлап, туудукъларыгъызгъа согъуп, аланы тойларында къууанырча Аллах сизге алай насып берсин. Сау болугъуз. Сау бол, насыплы бол. Сау бол. Ма миллетимде быллай адамла болгъаны, ол кёлюмю къалай эсе да байындыргъан этди кёлюмю. Сау болугъуз. Аны тышында да, къуру миллетим демейин, къаным. Мени тёрт этсенг, бир къаным чотчады. Ол себепли аны бла да ёхтемленеме. Аллах игилик берсин. А бусагъатда уа сени Теберди суугъа элтип, алайда сокъдурлукъма. Сау бол тепсинг ючюн да, сокъгъанынг ючюн да. Бошай келип бир тартыучукъ согъармы? Сокъчу, разы. Къатыракъ. А, къобуз сынды, къобуз сынды. Абук, ачха бересе. Къобуз сынды, адет, Абук. Къобуз сынды, ачха бер. Ачханг бар эсе, бер энди, Байдымат.